Sí. Meca. Trae la botella esa para acá. Tráela, que la utilizamos. Ten cuidado, ¿eh? No eches, espérate. No hay manera, no arranca. Ah, déjalo ya así, hombre. Que no arranca, macho. Tira otro. Lo tiramos aquí. ¿A dónde? Ahí. Pero para otro, pero agárralo, para este lado. Ah, que lo tiro, que no lo tiro. No. Eso está caliente. Ya está, fuera. ¿Estás grabando? Sí, pero para este lado no. Tira para otro lado. Aquí. Ten cuidado. Bueno, vale, yo creo que vale. Ahora ya está, déjalo ya. Vamos, échale aquí un poco y vamos a dar ahí. No. Venga, vamos. Y ahí al ese también ahora que está vacío. ¿Dónde? Eso está en la... Vale, fuera. Vale. ¿Dónde vas? ¡Qué niña! Ahora ya está, venga. Pero eso no se va a quemar. Hoy no se quema eso.